Mũndũũme ũmwe ũndũ ũtemangie mũka na kĩvanga, kũmũũma kũtũ na kũsemba kwaĩĩa mũumbĩnĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩnĩ kyonthe nthĩnĩ wa ndambũka yoo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, atongoi ma ũlei nĩmathingĩlĩla kana President William Ruto ndaĩle kũsyoka ĩngĩ kĩvĩlanĩ, maiweta ta ũemetwe nĩ ũtongoi vyũ. Kuma mũneeni kũthi ũla ũngĩ, atongoi aa matongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ĩngĩ nĩmamũkathĩĩa mũno mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, maimũweta ta mũtongoi wĩ ũmĩĩsyo na wa kwĩkwatw'a. Erastus Kĩthũku wa Nzomo nĩ mũandĩki wa maũvoo. Harambee! Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, na ala maĩ maminista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza Justin Muturi na Mithika Linturi, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩmamũweta President William Ruto ta wonanĩtye ũtongoi mũthũku vyũ kuma alika kĩvĩlanĩ, mayathana kũĩkĩĩthya makamwĩnũkya ũsakũaninĩ wa 2027. Kumbukeni vile mimi nimefanyiwa maajabu, lakini nikavumilia, nikavumilia, nikajua siku moja ndugu Riggy G atakuja, siku moja ndugu Eugene Wamalwa atakuwa na mimi, siku moja my brother Muturi will be here. One day, one day, this country will be free and free forever. That time has come. Na tukitembea pamoja, tutafukuza masomo. Tangu tuanze mambo ya multipartyism, sijaenda ile pande ya kushindwa. Pahali unaona Riggy G ako, hiyo ndio timu ambayo itashinda. Kazi ile Kasongo amenipatia ni ya kuhakikisha kwamba yeye ni Tutahakikisha ya kwamba tumewapea kiongozi mmoja yule ataweza kushindana na Kasongo. Hapa kwetu, kusema kweli, mambo mengi yamekwama. Zile barabara zetu mingi zimekwama. Kwa hivyo tunakwambia, endeni tafadhali mshikane na watu wale wengine ndio tuweze kukomboa Ukambani. Tunataka Kasongo mahali alipo ajue dunia imemkataa. Maineenea sokonĩ wa Matuu, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o vamwe na Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, atongoi aa nĩmakany'a Ruto ĩũlũ wa ũvuku ũla ũendee ũkũsĩwa silikalĩnĩ yake, vala mathana kana moosa ũtongoi makaĩkĩĩthya mũndũ w'onthe ũkonanĩtw'e na maũndũ aa nĩwosewa matambya. Ĩngĩ maiweta nĩmo mena ũsũngĩo wa mathĩna ma Kenya. Executive order number 1, no housing tax. Executive order number 2, kutoka pre-unit, primary, mahali tulianza na Kibaki, secondary, mpaka university. Hizi pesa mliiba zote, hizo tutatumia watoto wa Kenya waende mpaka chuo kikuu bila kulipa kodi. Sisi Wakamba tunataka kushikana na Mount Kenya, tutengeneze economic bloc, tuwe tunaweza kufanya biashara sisi na nyinyi. Lazima tujijenge kama jamii. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamũkathĩĩa Kalonzo nũndũ wa ũkũmbaũ wake, ndeto syake iyĩkĩwa vinya nĩ Wamalwa. Njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme, ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani, kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Sisi tuna heshima kubwa sana na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka. Tunaheshimu yeye na tunamwamini. Kule tunaenda kuwinda, twataka watu waaminifu kama Kalonzo Musyoka. Yeye akisema ako na wewe, haki ya Mungu, Kalonzo atakufa na wewe. Kalonzo nĩwatũla mũtĩ atongoi ma Ũkamba ala manakomanie na Ruto State House, vala wamenda ene nthĩ makamenũkya ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Wale wameenda kuuza jamii, kuenda kurambaramba, na kĩvĩla ona kyo kanga ngima ikachona. Ethĩwa kwĩ ĩvinda mbaĩ ĩno yesa ũsumbĩka Kenya, nĩyo ĩĩ. Mbaitũ nĩkwenda tũvĩtĩsye vau. Sasa tume mpya hii, hata naona wafanye whatever they want to do. Hatuna uoga. Ũũ ti Raila ũng'ewa kura kĩla ĩvinda, nĩ Ruto. Kuja mkutano wa kusikiza uongo, kupiga makofi na kucheka ni 3,500. Ndikia vau mwĩw'a mũtwaĩte ata? Mũtwaĩte ata? Wamboje na moko. Mtamshikilia huyu gavana? Mtamshikilia? Kwa sababu kama Kalonzo Musyoka tumeenda Kenya, boma inaweza wachwa bila mtu ya kuchunga? Sasa mzee wa hii boma ni nani? Kwa vamwe, atongoi aa nĩmaendeea na kũthingĩlĩla kana kya mbee kĩnene na kĩeleelo kyoo nĩ kũĩkĩĩthya Ruto nĩwenũka nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Kuma vaa kĩwanzanĩ kya Mulu Mutisya Gardens mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũlika maũvoonĩ ma kũmakya nĩ kana maovisa ma volisi kĩsionĩ kya Kĩtaingo Kĩlome kaũntinĩ ya Makueni nĩmaendee na kũsyĩmana na mũndũũme ũmwe ũla ũkũwetwa kũtemanga mũka mũtwe na kĩvanga mavinda kauta na kũtũmĩa nzũma kũmũkũna mũtwe na kũmũũma kũtũ kwake nthĩnĩ wa ngusanĩsyo sya kĩmũsyĩ. Naomi Ndanu, na ũla ũendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe wa kaũnti, Sultan Ahmud, easya kana akũnĩiwe simũ nĩ mũũme alate mĩio yake, ĩndĩ avika, mũũme amũvingĩa nyũmba, oosa kĩvanga na ambĩĩa kũmũtemanga. Ayĩkĩĩthya maũvoo aa, kivũ wa kĩsio kĩĩ Stephen Kĩsenga easya kana Ndanu ekalĩte na vwia o na kũtw'ĩka e sivitalĩ, nĩkwĩthĩwa ũla ũtwaĩĩsye kĩko kĩĩ nĩwaĩe mũmbĩnĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Kwĩanana na Naomi, ũla kwa oyu ũendee na kũkimĩwa mĩthea sivitalĩnĩ wa Sultan Ahmud, nĩ kana akĩlilye ailye oona simũ ya mũsee wake, na ĩtina wa ũneenany'a, amwĩa nĩ ũseo akesĩa syĩndũ syake ila ũnatiie, ĩtina wa kwĩtha aa elĩ manatanĩisye. Nilipigiwa simu na bwanangu mwenye alikuwa amenioa hapo awali, akaniambia nikujie manguo zangu. Kwenda kuchukua, ndio akaniambia niingie kwa nyumba, na akarudisha mlango kidogo. Na akanishika mkono, akaniambia ako na masiku mingi akinitafuta kwa kila namna. Hata uchawi ametumia, lakini imeshindikana. Akaniambia, "Leo ni siku yako, hautawahi julikana tena." Naomi nũneeyosie na athi, ĩndĩ akĩvika mũsyĩ akomana na nzola vamwe na nzũma ya mũsee wake wa tene, ũla ũnamũtiie na maũmĩsye mai. Chukua rungu hii ya Masai, ndio alikuwa ananigonga kichwa nayo. Ndio hii kichwa yote imekatakatwa, yote nimewekwa mauzi, na akachukua panga, ndio nilijaribu kuzuia na hii kidole, nayo akanikata. Akanikata hapa hivi kwa shingo na panga. Sasa na mimi nikajaribu kutoka juu hakukuwa amefunga mlango na konji. We were able to arrest the bleeding and managed to suture all the wounds and dressed. So far she is doing well. Now she is stable and receiving treatment. Kwĩanana na ngũsĩ ya metho nĩ kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩkũkũsĩĩa ngusanĩsyo mbingĩ sya kĩ-mũsyĩ. Yu Ndanu nũkũkĩsya thayũ wake ĩkĩlilikanwa kana mũũme nũnasembie aĩa mũmbĩnĩ. Hiyo sasa kunikata, unajua angeniua. Ni vile tu niliponyoka tu, tuseme tu ni bahati ya Mungu. Kuna hiyo tabia ya kunichapachapa tu. Saa zingine anaweza kukuchapa tu hivyo bure. Hata kuna time ingine alikuwa ameniumiza mguu, nikaenda kuripoti na ikaisha tu hivyo hivyo. We received the patient and we are managing her according to the protocols, and we continue to engage the community and the stakeholders in order for them to be aware of such acts and also to take the necessary measures to avoid such acts. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Director wa kĩsomo kya andũ ala me mamutha langa ilovia ila ivotheawa masukulu, aiweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũtwaĩwa masomo vate mawũmũ na mũno kwa amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya. Aineena kavindanĩ ka kũvingũwa kwa kĩmanyĩsyo kya ala matonaa kya Kitui Comprehensive School, kĩla kyakĩtwe nĩ ikundi ite ya kĩsilikalĩ vamwe na ilasi ila syakĩtwe nĩ kĩnandũ kya NGCDF, mũmbunge wa Kitui Central, Doctor Makali Mulu nĩwathingĩlĩla vata wa silikalĩ kũkwatĩla kĩsomo, aiweta kĩla kana nĩkaĩle ũkwata kĩsomo kwa wĩananu. Some of us Amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya va nthĩ ya Kenya nĩmaendee na kũkwata maũmũ masukulunĩ kumana na silikalĩ kũlea kũlekya ilovia sya kũendeesya ũthũkũmi masukulunĩ. Director wa masukulu ala methĩĩtwe na amanyĩw'a me mamutha me mwanya va Kenya, Franklin Haga, nĩwakũlya silikalĩ kũlekya ilovia sya capitation kũĩkĩĩthya masukulu mena ĩvũlwe mathĩna ma kũtwaĩsya kĩsomo na mbee, na mũno masukulu ala methĩĩtwe na amanyĩw'a me mamutha me mwanya. Across the country, we have similar institutions, and there are learners who go to integrated programs or special units or what the ministry's policy now is promoting, the issue of disability inclusive education, where if you don't really need to go to a special school, you can learn alongside your peers without disability. But that can only happen if the environment in the school is accessible and there is the required personnel, teachers, and support services staff who will support those children. So it's not just about taking a child to the nearest regular school. We think of how that child is going to access education. But we still have special schools like this one, which offers very specific services. Franklin aweta kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũvingũa sukulu mweũ wa Kitui Comprehensive wa syana ila syĩthĩĩtwe na mathĩna ma kwona, na ũla ũnakiwe nĩ ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ kwa kĩmanzi kya silingi milioni 39 mbesa sya Kenya, vala director wakathie ĩtambya yĩu na kũweta kana ngwatanĩo nĩyo ĩna kĩwango kĩnene kya kũmina amwe ma mathĩna ala mevũĩlĩte masukulu va nthĩ ya Kenya. The national government has the responsibility of ensuring that all children in this country access quality education, regardless of their limitations or their abilities. One good thing, though, is that the environment provides and allows for partnerships. And so while government is doing what it is expected to do, we also reach out to partners so that we can do what we are supposed to do better and faster. Ĩkwata mbau ndeto ii, mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu nĩwaweta kana kĩsomo nĩkyaĩle kũnengwa ĩvuso na kũkũlya mũvĩa wa kĩsomo kũthũkũma kwa vakuvĩ na mĩvĩa ĩngĩ ĩte ya kĩsilikalĩ no kana kũkĩlya kĩsomo. Makali nĩwavingũa ilasi ilĩ ila inakiwe nĩ kĩnandũ kya NGCDF Kitui Central nthĩnĩ wa sukulu ũũ mweũ vaa Kitui. Pass our appreciation of the support when you do your letters to the German contact person, because I'm sure you have an organization working there. The kind of work you are doing, please let Kenyans know you are doing good work for Kenyans. I want to encourage you, you are doing a good job. So, sisi tunafurahi. Ndilivoti Mlingo Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana maũndũ nĩmavw'aa kũendeea kũsaanĩsya spika wa mbunge ya Masaku kauntinĩ ĩno Mwandu Anna Kiusya. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper kũlikĩlĩĩla ũndũ ũũ kwĩ ũmũnthĩ na kũmwenda spika wa mbunge ĩno aendee na kũthũkũma na ngalĩko ya serikali nene, Kalonzo aitũla mũtĩ vanene atongoi ma Wiper ala methĩĩtwe maivũnyanĩa kyama na kũthũkũma na President William Ruto, vala yu wamũthokya ĩngĩ kyamanĩ ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Victor Munyaka. Ũu ũyũkaa kavindanĩ kala spika wa mbunge ya kaunti ya Masaku, Anne Kiusya, wĩthĩĩtwe ndoneka ena ivathũkany'o na atongoi ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa anaĩ katĩ wa atongoi ma kyama kya Wiper ala manevithie na kũthi State House kũvoya maendeeo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aneenea kĩwanzanĩ kya Mulu Mutisya, nĩwamũweta spika Anne Kiusya ta wĩthĩĩtwe ndathũkũma ũndũ vataĩlĩte na kũthũkũma na ũkalĩko wa ũlei, ũndũ ũla waweta nĩ kwonany'a kũkosa mũũngamo o ũndũ ũmwe na kũvũthanĩa kyama. Wiper! Wiper! Nĩnookelya ndata. Andũ ala manaendie kwa Ruto maenda kũvoya mũtukufu rais, na hiyo tukufu tuliwachana nayo chini ya katiba. Wanaenda kusema, "Mtukufu rais, tunaomba maendeleo." Maendeleo gani na katiba imekupa uhuru wa kutosha? Kwa hivyo Ruto akija, mtaambiwa na ndugu yangu vile mtafanya na yeye. Lakini nasema hivi, Hapa nilimtangazia Uhuru Kenyatta, kumbukeni, 2017, I think. Nikamwambia, aũme amwe ũthi makwasya Kalonzo ĩ, twenda ũtwonie mwelekeo ĩ, etha ndũtwonie mwelekeo ĩ, syavĩe na syongoie, namethukĩĩsye namathima nzeve. Namea aũme, aũme, ethĩwa mwende ũta mbaĩ, nakwa nĩtavya team, wengine wameenda wakanunuliwa. Hiyo peke yake, hiyo peke yake, gavana Wavinya, gavana Malombe, gavana Mutula Junior, kwĩtwa nĩ Ruto na mailea, makwasya party leader atevo tũikũthi, isu nĩ kũsũvĩa ndaĩa ya Mũkamba. Hiyo peke yake ni kuchunga heshima yetu. Wangapi wanasema tuwapigie makofi magavana hawa wetu? Na ile mchezo iko hapa, ati county assembly speaker anafunga vile anataka. Nimeona huyo speaker ameenda kwa Ruto, basi aende akiendanga. Mambo ukasema hivyo, aende akiendanga, sivyo? Hatutaki mchezo tena. You are either with us or against us. Kwa ĩvindanĩ yĩu nake seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwamenda ma MCA ũndũ ũmwe na spika ũsu mathĩnĩkĩe ngusanĩsyo sya mbunge ĩsu mĩtũkĩ nĩ kenda ilovia ila ivathĩawa mbunge sikatũngwa ĩngĩ silikalĩ nene. Mimi nataka spika wa Machakos Assembly pamoja na ma MCA wafungue hii assembly, maana ile pesa ninatafuta kwa nguvu sana pale, ikirudishwa ni mimi na wao. Ũũ ũka ĩvindanĩ ĩla mũtongoi wa kyama kya Wiper wamwĩkĩa ngovia ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, kũsyoka ĩngĩ kyamanĩ ĩtina wake kwĩtha anaumĩte nza wa kyama na kũthũkũma na syama ingĩ. Leo hii Munyaka amerudi kwa chama cha Wiper. Sawa. Munyaka apate swali. Asante sana, Your Excellency. Huyu mtoto wako, Doctor Victor Munyaka, mulianza pamoja kwa siasa, lakini hapa kwa njia akapotea, lakini sasa nimerudi nyumbani. Nasema Wiper, Wiper, mimi nimekuwa kule ambao wameharibu uchumi wa Kenya, na nimeona ni walaghai ambao wanadanganya Wakenya, na mimi nikasema siwezi kukaa kwa mambo mbaya ili amani ipatikane. Nikasema nikuje kwa winning team. Hii ndio winning team. Team ambayo iko na Stephen Kalonzo Musyoka, Riggy G, Eugene Wamalwa, Justin Muturi ambaye alikuwa spika wetu, na wale wengine Matiang'i na Natembeya. Kwa hivyo, nakubali kujoin Wiper. Asante sana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Mulu Mũtĩsya, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ. Lilikana kumya mawoni kũkũnĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV, na kwĩsĩla mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV/FM Official. Ĩvinda yeanĩa, maũseo makũkĩa kwa ũlaisi mũno, na nĩkyo kĩtumi Silver Hills Training College ĩkũkũetee maũseo mate maĩla. Vala we ũkwenda kwĩtha caregiver kana nursing assistant, ũũkwata masomo nthĩnĩ wa kosi ii: Certified Nursing Assistant, Certificate in Caregiving, Counseling Psychology, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Wosani wĩna discount wa mwei wa katano, oyu nĩwendee, na nĩtũũnenga mũmanyĩwa accommodation kwa ĩvinda ya mwei mũima ndu, o vamwe na lĩu mwei mũima. Nyũmba sitũ syĩna security nzeo, kwoou mũsyai na mũmanyĩw'a ndũkethĩwe na nzika. Semba mĩtũkĩ, wĩyandĩkĩthye vaa Silver Hills Training College, Machakos Campus, vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket, kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0723 152 515, 0723 152 515, kana 0759 006 207, 0759 006 207. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757 568 479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana ene ianda maũndũnĩ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kũtilangwa kwa ĩmwe ya mĩtĩ kĩsionĩ kya Uhuru Garden ngalĩko sya Pembe za Ndovu, maitũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa kwa kũlikĩlĩlya kĩko kĩu, ũndũ ũla maweta kana nĩ kwananga mawĩthyũlũlũko kĩsionĩ kĩu na kĩla kĩsangĩĩte vanene kũkwatĩkana kwa atalii. O na wĩ o vo, silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa na mũvĩa wa itheka Kenya Forest nĩyaweta kana ĩkonetw'e na kũtilangwa kwa mĩtĩ ĩsu na ĩla yambĩĩie kũtilangwa mbau. Angelina Mose na maũvoo. Aineenea nthĩnĩ wa garden ĩĩ na ĩla yĩ kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu, ene ianda maũndũnĩ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maumanĩa vanene kĩko kĩĩ na kĩla kĩnambĩĩsye mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũtuma mĩtĩ ĩmwe ĩvikĩĩa kũtilangwa. Hii park mara ya kwanza ilikuwa ishachukuliwa na it was grabbed, then it was brought back to the county government. So hofu wetu ni kwamba inapo kazi hii kama inaendelea na hatuna ujumbe, ufahamu kamili, kuna uwezekano kwamba kesho tutakuwa tumeona miti zikimaliza kukatwa, tunaona simiti zimeletwa hapa, kwamba kuna vitu ambapo zinajengwa hapa. Tulipofika hapa tukaambiwa ni kwamba hizi miti zilikuwa zinahatarisha maisha ya mali ya watu na maisha ya watu. Tukataka kujua ni mali gani ambayo iko hapa ambapo ni ya watu ambapo hii miti inahatarisha. Hatujaonyeshwa. It's very devastating to see this park go down and see the trees go down as well. This is a place that we come to to relax and enjoy, and it's also home to a lot of different bird species, a lot of bat species, which are really integral for our environment, and seeing them lose their home is really devastating. Nĩmakũweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa ĩikilĩlya kĩko kĩĩ, vala makũweta kana kĩsio kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩitũmĩka nĩ ene nthĩ kũthũmũa na kũkwata nzeve kwĩyĩtaana na muutĩa. Watu wasione ni miti imekaa kiholela. Hii ni miti ambayo iko kazini, inaleta oxygen, inasafisha hewa. Mombasa ni chafu, kwa hivyo ule uchafu wote wa Mombasa unasafishwa hapa, na hapa ndio tunapata oxygen. Tungeomba nikimaliza, county, badala ya kushika mambo ya kukata miti na kuuza mbao, manake zile mbao zimetoka hapa ni mbao za hali ya juu, ni mbao nzuri ambazo hawezi kupatikana, na hizo ndizo zimefanya pakatwe wauze, na tutajua ni county wameuza au ni Kenya Forest wameuza au ni nani ameuza. Na kwa nini kukatwa mti kama huu? Ikiwa kuna kitagaa ambacho kimeoza, wakate kile kitagaa, lakini waache mti unakwenda sawa. Ushafahamu? Sasa kitu ambayo mimi nataka kuuliza, huyu MCA wa area hii afanye nini? Je, yeye anajua? Kwa nini haambie watu wa hapa wanakaa, hapa kuna kutendeka kadha na kadha na kadha? Ushafahamu? Sasa hapo county imefanya makosa. Ĩngĩ nĩmakũweta kana nthĩnĩ wa mĩtĩ ĩsu yavikie kũtilangwa nĩvethĩawa na amwe ma masũni na ala methĩawa maĩlĩtye kĩsio kĩu, ũndũ ũla maweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mĩtĩ ĩĩ yĩtilangwa vate na mũvango. Mombasa is one of the cities with the least parks, number of parks. Na Mombasa iko na mti kidogo. So unapata, like, tunateseka, si wenyewe tunaumia joto, na joto yenyewe inatuumiza, si hadi wenye wanabiashara huko nje wanaumia. Unapata mtu anatoka Likoni kupanda tu feri kuja kuenjoy kivuli kwenye park hapa. So unajua wakati mti inaangushwa, inakuwa tatizo kwetu, kwa wanyama na hata kwa wanabiashara around. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwevĩta kũleana vyũ na mũvango yonthe ya kĩmaendeeo kuma kwa President William Ruto ĩla ĩkũvuluka maũthũkũmi ma serikali sya kaunti ala maĩle itha mokonĩ ma magavana kĩkatiba. Mutula ũla wavika mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya wiki wa masavu nĩwathingĩlĩla nũleanĩte vyũ na serikali nene yaka County Industrial Park Makueni ĩtaoanĩtye na kaunti. Nũleanĩte na waki wa masoko vamwe na nyũmba sya thooa mũnini o ũndũ ũmwe na waki wa masivitalĩ ma level 3, maũthũkũmi onthe ala ũkwenda serikali nene ĩvetange moko mayo nthĩnĩ mayĩnenga kaunti ilovia ii kũthũkũma mwene nthĩ o ta ũndũ katiba kawetete. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩweevĩta ndeyũmbanĩtye kwĩtĩkĩlya mũvango wa kwaka County Industrial Park Makueni, ethĩwa silikalĩ yake ya kaunti ĩyĩthukĩĩw'a nĩ silikalĩ nene nthĩnĩ wa ũtw'ĩo wa ũndũ park ĩĩ yaĩle kwakwa, no kana yĩthĩwe na ũunĩko kwa ene nthĩ ma kaunti ĩno. What the national government was telling us to do was to put all these things in one place. So I told the minister then that this, whatever you are doing, and I can say this on record, this is a phantom. You cannot put everybody in one place. It will not work. That's the reason I disagreed with KIPES. And in the fullness of time, Mr. Chairman, the KIPES project will be abandoned. Towards that project, is it being done despite your objections? The eight, where? In the, no. Ĩngĩ, Gavana Mutula eweta mũũngamo wake nĩ mũlũmu kũkony'a maũthũkũmi ala maĩle ĩtha mokonĩ ma magavana. Eweta ndeĩtĩkĩlya waki wa masoko, masivitalĩ na mũvango wa affordable houses Makueni, yonthe isukumĩĩw'e kwa kĩthoi nĩ silikalĩ nene. Somebody sits in Nairobi and prepares a plan for houses, the same in Isiolo, Nairobi, Makueni, the same. And you have one plan. So when they come to Makueni, you have difficulties because Makueni doesn't have the same challenges as Nairobi. Nairobi has sewer, Makueni doesn't have. But they are building houses without sewerage. I get very bothered when I see a budget line reading 100 million to build level 4 hospitals in counties. Why would national government engage in such an exercise? Recently, we were told to form market committees by national government. Makueni has said, "No, we are not going to agree." For devolution to work, it is the Senate that will take the lead. And I appreciate that you are doing exactly that. O na ũu wĩ o vo, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni nĩwakathĩĩa ũkolany'o wa koti kaũntĩnĩ ĩĩ. Weta oyu nũvikĩte silingi bilioni 1.2. Ateo eweta koti wa nyũmba, koti wa ũiiti wa SHA, katĩ wa ingĩ mbingĩ syĩthĩĩtwe ivinyĩĩa mũno mbajeti ya kaũntĩ ĩla yumĩte silikalĩnĩ nene. The aforementioned increments to the payroll have not been matched by an increase in the equitable share to the county. When I got in, the OSR was 741. By the end of the financial year, it was 841, 849. By the end of last year, we were at 1 billion. As I sit here today, from my laptop, we are showing 1.2 billion. We have taken a very strong position, Governor, that if we don't see serious growth in revenue that goes to counties, then there really is no point for us to engage. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũka wa President, First Lady Mwandu Rachel Ruto, easya masoko manene kana towns kwĩtha syĩndĩe na kwĩana ta kĩndũ kĩthĩĩtwe kyothotheete mũno kwonzya ũĩmi, vala kĩĩ kĩtumĩte Akenya ũndũ ũmwe na syana kwĩthĩwa mateũya malĩu ala maĩlĩte. Mwandu Rachel nũkũweta kĩĩ ta kĩtumĩte oosa ĩtambya ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmamanya nzĩa nzaũ sya kũvanda mboka na malĩu nĩ kenda kũya malĩu ala maĩle na kũĩkĩĩthya ũima woo wa mwĩĩ nzĩa ĩmwe yĩ kũvanda mboka sya kitchen garden. Oneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Farasi Lane, Mwandu Rachel Ruto nũkũweta mĩũnda ya ũvanda malĩu ta yĩendee ĩnyivĩte, na vala ve na vata wa ũmantha nzĩa kĩvathũkany'o no kenda kũendeea kũya malĩu ala maĩle. As our towns and cities expand, agricultural land diminishes, which leads to limited access to fresh and nutritious food. It is our belief that innovative urban farming practices such as the vertical gardens, as demonstrated today, can help improve food security in urban environments. Urbanization brings innovation and economic opportunity, yet it also poses unique challenges to food security and nutrition. Ladies and gentlemen, our children's ability to learn, to grow, and to live a healthy, productive life depends on the quality of food they eat. This drives our shared goal of finding sustainable solutions to boost food and nutritional capacity in our homes and schools. Nũthuthisye ene nthĩ kũtũmĩa mwanya o mũnini w'onthe kũvanda malĩu no kenda syana kũkwata malĩu mena vinya mĩĩnĩ yoo, no kenda kwĩsiana na mowau ala mokanasya na kũya malĩu mataĩle. Let's use every available space, even in urban areas, to grow food and ensure that no child lacks nutrition. Nutritious meals are within reach, just like my mother showed me. 2 weeks ago at the Koibatek Agricultural Training Center in Baringo County, we unveiled the National Mama Kitchen Garden Manual, which provides a comprehensive resource that captures the best practices for growing food in small spaces. Ladies and gentlemen, The success of the Mama Kitchen Garden program will be achieved when we all join hands through strong and sustained partnerships to scale and replicate this model in all schools. O ta ũu aweta vata wa ũkwata mbau ĩseso yĩĩ yũmanyĩsye ene nthĩ nzĩa kĩvathũkany'o sya ũĩmi motũmĩa myanya mĩnini. We look to UN Habitat and the wider diplomatic community to champion urban food systems as a central pillar of sustainable development. Their technical expertise, advocacy, and resources are vital. Picture a Nairobi, and indeed all our towns and cities, where every schoolyard, every rooftop, and every communal plot is alive with greenery, where children learn agriculture through sowing and harvesting, where families supplement their diets affordably, and where women and youth transform these micro gardens into micro enterprises. This is the sustainable urban future we seek. Kũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũthenya ũmwe ĩtina wa kameme kaa kumĩlya ũkĩwa wa mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ndũnguni, sub-location ya Mavivye, wodinĩ ya Ngũũ, Masũmbanĩ, kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla mwĩĩ wa mwendwa woo wĩthĩĩtwe ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kĩlome Nursing Home kwa mbee wa mwei ũmwe, ĩtina wa kũemeewa nĩ ngalama ya mochari na kũvanga kyathĩ kya mathiko. Yu mũsyĩ ũsu wĩna ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũũngamĩwa ngalama isu syonthe nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kuma kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni, Doctor Maurice Wambua. Mathiko ma Christopher Ndetei methĩĩtwe makwamĩte ĩtina wa kũtiwa nĩ thayũ matukũ 23 ma mwei mũvĩtu wa kana ĩtina wa mũsyĩ wake kũlũngw'a kũla kĩthekanĩ kĩla manatũĩte kwa vakuvĩ myaka 30 nĩ ũmwe wa mwene nthĩ ũla ũkũteta kana kĩtheka kĩu nĩ kyake, vala Doctor Wambua watũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwa kũleela kĩthitonĩ kya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti na itheka. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Nĩ Wakatano kavindanĩ kala mũsyĩ wa mũtũtia wathokewa nĩ Doctor Maurice Wambua sokonĩ wa Ndonguni, vala ũendee kwĩkala ĩtina wa kũvukuswa kĩthekanĩ kya eka 9 kĩla manekala. Vala Florence Ndetei, ũla nĩ mũka wa mũtũtia, waelesya kĩvindu kĩla kĩ mbee woo nzikaĩonĩ sya kũthika mũtumĩa wake. Tũnathĩnĩka tũikũlya tũtonya ũtetheka ata, tũtonya ũmũthika ata, lakini kwa vinya wa Ngai na tei wake, nĩtũũtũnga mũvea nĩkwĩthwa nĩtwoona ũtethyo wa kumaasya mũtumĩa. Na ndĩtũnga mũvea kwa onthe ala meewie kĩĩo kitũ kyakwa na syana. Ngai amaathime na imongeleela na imanenge kwĩkala me aima. Kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka vala mũtũtia waĩle kũthikwa, mwĩĩ wake wĩthĩĩtwe wĩkalĩte nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kĩlome Nursing Home kwa mbee wa mwei ũmwe oyu. Kĩndũ kĩla kĩnaũthathĩie ngalama ya mochari kwambata, John Ndetei, ũmwe wa mwana wa mũtũtia, ayelesya nĩ ũvuũkyo mũnene kũũngamĩwa ngalama ĩsu. Mwĩĩ ũsu nĩwĩkalĩte vu kwa ĩvinda ya mwei ũmwe na syumwa ilĩ, na ũkethĩa bill yathi silingi 27,500. Naĩ weeyumya kũkĩlĩa yonthe, atũũie sandũkũ na aitwĩvĩa ngalĩ, nũndũ ĩ ngalama ĩnaĩ ĩnathi o na mbee wa 100,000 tũkũnĩte budget yonthe. Lakini we nĩweeyumya kũtũtethya syĩndũ ila tũkwonaa syĩ ndito. Aineena kavindanĩ kau, Doctor Maurice Wambua nĩwenda kaunti ya Makueni kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti ala maendee kũũmĩsya namba nene ya ene nthĩ ma kaunti ya Makueni, mũno ĩtina wa kũvetangwa kwa kadi ya ũiiti wa nthĩ ĩla maĩvĩaa 500 kĩla mwaka ungu wa ũtongoi wa gavana mũvĩtu, Professor Kĩvũtha Kĩbwana. Angĩ, ovu ĩla tũkũnetha kwĩ kadi ya, ĩla mũnamĩtaa kũ Makueni ya kadi ya Kĩvũtha, andũ manaĩvaa silingi 500 kwa mwaka, na mũndũ ũsu anaiitawa unlimited vandũ va mwaka mũima. Na in case mũndũ nĩwakw'a, nĩwarutie athĩitwa, anekala, anaĩ na mĩthenya 10 ya kwĩkala katika mortuary. Nĩ kana esa ũtw'ĩka nĩweka ata, na family yoo yĩthĩwa yĩna mĩthenya 10 ya kũmũthika. Lakini yu vaa syĩndũ ici nĩ mbingĩ mũno na ngalama mbingĩ nĩsyĩkw'a, na andũ ma kũu kwitũ onthe maina ũkwati, na ũmasikini mwingĩ mũno. Kwoou nĩvaĩle kũsiw'a nesa wĩthĩe medical services ila siũnenganwa kũu nĩ favorable kwa mwene nthĩ, wĩthĩe mwene nthĩ no afford. Ĩũlũ wa kĩu, Doctor Wambua enda atongoi silikalĩnĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ya Makueni kũkwatĩanĩa kũmina ngusanĩsyo sya itheka ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa wodinĩ ĩĩ ya Ngũũ Masũmba. Kĩndũ kya mbee, nũndũ mzee ũsu vaa Ngũũ nde vandũ ũthikwa, na nĩwĩw'e kĩla kĩvo nĩ mzozo wa itheka. Nĩngũkũlya silikalĩ, for example, ĩla ĩkũ na department ila sikũhusika na syĩndũ sya itheka, i resolve ma issues ma itheka ala me kũngũ, nĩkwĩthwa nĩ maingĩ mũno. Nĩ kana wĩsĩthĩa kĩla mũndũ w'onthe nĩwamanyĩka nĩ kwake nĩvo va, na maĩka verification ya ene itheka nĩmo aaũ. Nĩ kana wĩsĩthĩa vaingwa mũndũ ũtonya ũtw'ĩka nde vandũ ũthikwa nũndũ wa kwaa kĩtheka. Mũtongoi TV kuma Ndongunĩ, Ĩvingonĩ, Nzambanĩ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kwa mũthenya wa kelĩ yu, President William Ruto nĩwatwaĩĩsya ndambũka isionĩ sya Nyanza ũmũnthĩ aitambũka Homa Bay na kũvingũa mĩlati ya malelũ na soko na kũnengane nyũmba sya thooa mũnini. Ruto eatĩĩe ta ndongoi ya ODM Raila Odinga, vala mathanaa kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo yoo na kũendeea kũthũkũma ĩmwe. Napenda sana omena. Hii ni kwamba omena hawa Huyu baba yetu yeye, sisi tunaangalia tu direction yake. Akisema left, tunaenda wapi? Na akisema right, tunaenda wapi? Na akisema fire, tunafanya nini? Nyinyi mkakubaliana, mshikane pamoja, muunde ile inaitwa broad-based government. Tukae pamoja, tupeleke Kenya pamoja. Na sisi kama watu wa Homa Bay, tunaunga hiyo mkono maradufu. Na tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri, serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Mimi na baba tumekubaliana tutaunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna jamii itawachwa nyuma. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tutazima ukabila, tutamaliza chuki, tutahakikisha ya kwamba wale watu wa kisirani na hasira hawatapata nafasi, ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Jameni, mtatuunga mkono tuendelee kuunganisha Kenya? Mnasema tuunganishe Kenya? Wale majamaa wa ukabila na kisirani na hasira na chuki wanatuambia tuendelee na siasa ya chuki na ukabila mfululizo. Sisi tunawaambia tuko na kazi ya kufanya kwa Wakenya, na hiyo kazi haihitaji makelele, haihitaji chuki, haihitaji ukabila, haihitaji hasira. Ndio tunawaambia ni kazi bila break. Saa 3:30 nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa ĩĩ. Tũendeea kwĩloela Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sharon Ndinda nĩwe wandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwanya.